Dobra, odkręcamy świecę. Jest, iskra jest. Czyli nie dostaje paliwa. Nie dostaje paliwa. Kurwa, masakra. Przydałoby się co? Żeby wyjąć to. Żeby popatrzeć na wtrysk, trzeba to w tą stronę. Trzeba skręcić dupę. Dobra, to popuszczę, to do góry. Dobra. Teraz skręcone. Tak, to do góry. Weszło. Coś tu ma go? A, kurwa. Nie widział, nie widział. 10 i tu jest. Co to? Jeszcze jedna. O. Tu jest. Dobra. Też ta wtyczka. Wszystko? Wszystko. Chyba. Chyba nie. No. Jest. Jeszcze to. Jeszcze wtrysk. Jak to tu jest? Oh fuck.
Jak się to myka do góry czy na dół? Na dół powinno. O, cię nie pierdolę. Jest teraz. Co to tu jest, kurwa? Dobra. Nie. To. Dobra. Dobra, wyczyścić. Wyczyścić. Kurwa, oring zgryziony. Dobra. Trzeba go umyć. Dobra. Dobra, tu jest. Dobra, trzeba wtedy go odkręcić. No, już był rozbierany. Już był rozbierany. Już był rozbierany. Kurwa, jaki syf. Jaki kurwa wszędzie syf.
tu gdzieś zajebany. Dobra. To jest to, czy sitko? Co to tu jest? Uszczelka czy sitko? Sitko, ale jest. Dobre. Dobre jest. Dobre. To jest czyste. To jest czyste. Teraz to. To nie tak. To wyciągnąć. To skręcić. Dobra, nie będzie tak. Aha. Dobra. Dobra.
Trzeba sprawdzić ciśnienie w baku. O. O. Tak, na chuj. Pierdol. Dobra, to jest. To. Przydałby się trochę smaru. Dobra. Czy będzie trzymało ciśnienie? Mam nadzieję, że będzie trzymało. Cholera. O, jest. Na razie nie kapie. Wiedziałem. Kurwa jebane chińskie dziadostwo. Jebane chińskie dziadostwo. Na jakiej zasadzie to działo tam? Tu jest o-ring za krótki. Większego o-ringa. No i ile to chłodna jest? Bar 2,5. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. 3 bary. To chyba mało. Otwoli?
Trzy bary. Trzy i pół bara. Dobra, jest tyle. Dobra, jest 3,5 bara. Jest 3,5 bara. Odpali? Dobra, po skręcacie trzeba sobie pojeździć. Czy zgaśnie.